Azul fell-awen. Lḥaǧa tamezwarut, ass-a ad nebdu ɣef lemḥadra. Lmeɛgna, d aɛeggen, d aḥader. Am akken twalam, lemḥadra takfay i d-heddren ṭṭebba. Donc ad nehder ɣef lemḥadra akked lmeɛgna. Mi ara d-ihedder bnadem ɣef lemḥadra, kečč ad tqebleḍ neɣ ad tagiḍ, win d ccɣel-ik, d ilelli i telliḍ. Kra n ṭṭebba lemtel-akin ḥader. Kul yiwen ilaq ad iceyy tuɣmas-is bac akken ur rekkunt ara. Ma yella tuɣeḍ awal, ad tesfaydiḍ. Ma ur tuɣeḍ ara awal, mbeɛd ad d-ɣlint tuɣmas-ik. D ayagi i yellan. Ula ɣef tpakiyin n ddexxan, xedmen belli ddexxan-agi yettḍurru bnadem. Ḥader. D netta i d ssebba n waṭas n lehlakat. Tzemreḍ ad tamneḍ, tzemreḍ ur tettamneḍ ara, win d ccɣel-ik. Ula d nekkni ayen fag ad nehder, mačči d akrah aɣ-tkerheḍ mi ara k-d-nini tidet. Tebɣiḍ ad tt-tqebleḍ di lfayda-inek, a lxir a rrbeḥ, ur tebɣiḍ ara, ur k-ɛǧiben ara yimeslayen-agi, eǧǧ-iten. Mbeɛd lexbar ad tafeḍ, lexbar ad tafeḍ ar taggara. Leqsed ara teṭṭfeḍ tura, d leqsed ara idumen i lebda, d leqsed ur nkeffu ara. Axaṭer ayen fag ak-d-hedreɣ, mačči d ayen fag ak-d-ihedder udentist. Axaṭer tzemreḍ ad kksent akk tuɣmas-ik, ad txedmeḍ tuɣmas n plastik. Akka neɣ ala? Maɛlic, xas ad kksent akk tuɣmas, ad tmecḥeḍ taḥelwiḍt. Lameɛna ma yella ur tesliḍ ara i wayen ak-d-nhedder tura, mačči d taḥelwiḍt. D tamsalt n tudert n lebda akked Sidi Ṛebbi, u neɣ d tudert n lebda mebɛid ɣef Sidi Ṛebbi. Safi, mbeɛd ddunit-a, mbeɛd mi ara neffeɣ sya, tella tudert nniḍen ur nkeffu ara. Tudert nniḍen ur nkeffu ara. D kečč ara yextiren ma yella temsalaḥeḍ akked Ṛebbi. D tudert n lebda ad tkemmleḍ akked Sidi Ṛebbi, d tin umi qqaren lǧennet. Ḥader ad tɣelṭeḍ, ad tǧeɛleḍ lǧennet d tibḥirt, ixdem-itt baba-tneɣ akina, Sidi Ṛebbi ixdem yiwet tebḥirt, iǧǧa-tt dadi, wigad akk iselken ad ten-iddem, ad ten-iḍeqqer ar dinna, am akken ttarran ifrax, ad terreḍ afrux zdaxel n lqefz, ad s-tmuddeḍ ad yečč, efk-as ayen i k-yehwan. Akken i s-qqaren, ula ma terriḍ di lqefz n ddheb, ur iferreḥ ara. Ad yefreḥ mi ara s-tefkeḍ tilelli. Lǧennet mačči d amkan ad k-iḍegger mebɛid fell-as. Lǧennet d amkan anga yella Sidi Ṛebbi. Wigad irkelli yemsalaḥen akid-s daki di ddunit, mi ara ffɣen sya, ad uɣalen ar ɣur-s. Mmekti-d ayɣer d-ixleq Ṛebbi amdan. Tura ad k-d-iniɣ ur ttḥewwis ara di tektabin nniḍen, axaṭer ur tettafeḍ ara. Di tektabin nniḍen ur tettafeḍ ara ayɣer d-ixleq Ṛebbi amdan. Anga ara tfehmeḍ anga ayɣer d-ixleq Ṛebbi amdan, ad tfehmeḍ di tektabt-ines netta, ad tfehmeḍ deg imeslayen-is netta. Awal n Ṛebbi yeddren ur nettbeddil ara, d la Bible. Tin akken ak-d-qqaren tḥerref, d winna i d awal n Ṛebbi yeddren. Awal n Ṛebbi yeddren, d netta i yettɛassan fell-as, ulac wi izemren ad t-imḥu wala ad t-ibeddel. D lmuḥal ad yettwabeddel wawal n Sidi Ṛebbi. Igenwan d lqaɛa ad fnun, ma d awal-iw ad idum i lebda. Mi ara nemmet di lǧessa-agi, ṛṛuḥ-nni n daxel ur yettmettat ara. Xaṭer amdan n ṣṣeḥ d ṛṛuḥ-nneɣ. Ṛṛuḥ-nneɣ ad yeffeɣ si lǧessa-agi, mbeɛd syin akkin ad iruḥ ar wemkan i s-textareḍ keččini yellan ɣef wudem n lqaɛa. Ad tiliḍ di tudert n lebda, ma yella textareḍ tudert. Anga tella tudert-agi? Aniga tella? Tudert tella di Lmasiḥ. Ad nehder gar-aneɣ s teqbaylit. S teqbaylit ad nehder, mačči d lluɣa ad ur tt-fhimeɣ ara. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ lxilaf gar win yemmuten akked win yeddren. Ur tezmireḍ ara. Semmeḥ-iyi ma yella ur tezmireḍ ad txedmeḍ lxilaf gar win yemmuten akked win yeddren, icbi Rebbi kečč temmuteḍ. Semmeḥ-iyi awal-agi ma yella iqerriḥ. Amdan ur yessawḍen ara ad yexdem lxilaf gar wayen yeddren akked wayen yemmuten. D acu-t wemdan-agi? Am akken i wen-d-nniɣ acḥal d abrid. Walaɣ lḥayawan, lmal, abhim. Akka, ifehhem timsal. Walaɣ taqjunt yemmut-as mmi-s, teqqim ṭul n wass ad tamcaḥit, ad tdeggir akka, mi mbeɛd teqḍeɛ layas, teẓra, tetḥeqqeq belli yemmut, teǧǧa-t. Mazal teṭṭamaɛeḍ di lmeytin ad k-selken? Mazal teṭṭamaɛeḍ deg win yemmuten ad k-isellek? Semmeḥ-iyi, temmuteḍ. Amen-iyi ma teqqimeḍ liman-inek yersa ɣef jeddi-k, yemmut, ar d ad truḥeḍ aniga akken i llan ula d nutni. Amen s win yeddren. Amen s win yeddren, ad tesɛuḍ tudert n lebda. Muqel. Lemmer Ṛebbi ur d-yehdir ara am akken i d-yenna, inek di lewqat iɛeddan, deg Iɛbraniyen, ixef amezwaru si tseddart tamezwarut. Di lewqat iɛeddan, Sidi Ṛebbi yemmeslay-aneɣ-d s lanbeyya yemxalafen, s licarat, s leɛǧayeb. Lameɛna di lweqt aneggaru, Sidi Ṛebbi yemmeslay-aneɣ-d s Mmi-s ɛzizen, win akken yellan d awal-ines. Lukan ad ssusmeɣ, neɣ ad tessusmeḍ, ur d-nhedder ara. Mi ara nsusem, nefhem akken ma nella. Lameɛna melmi ad tɛeqleḍ amdan ifehmen, amdan yessnen, amdan ur nessin ara? Di lweqt mi ara d-yehder. Melmi ara tissineḍ amdan? Mi ara k-d-yeḥku ɣef yiman-is. Mulac ur tezmireḍ ad tissineḍ. Ad tt-id-tmagreḍ deg ubrid? Ad tǧeɛleḍ kullec igerrez. Lameɛna ma tkumaṣiḍ lhedra yid-s, tzemreḍ ad teẓreḍ point sit, amek ay yettidir, amek yettxemmim, ma d lɛebd yeɣran neɣ d lɛebd ur neɣri ara, alamma yebda-d awal. Akka ula akked Sidi Ṛebbi. Lemmer ur d-yehdir ara, tili ad yeqqim d lweḥc izedɣen igenni. Lemmer ur d-yehdir ara, ad yeqqim d lweḥc izedɣen igenni. Lameɛna ihadr-d, immeslay-d, ma yella win akken ixelqen imi, win akken ifkan i umdan ad yemmeslay, amek Ameɣlal, Ṛebbi yellan d lḥay n dayem, ixelqen ayen akk yellan, ur ihedder ara? Ṛebbi ihadr-d, ihadr-d di mmi-s ɛzizen. Ihadr-d di Lmasiḥ-ines. Berka ur ǧǧa ara ixemmimen-ik ad ffɣen aniwer nniḍen. Oh, Ṛebbi yesɛa mmi-s. Ṣaḥa, ur yesɛi ara mmi-s. Adem n wi t-ilan. Ǧaweb-iyi-d ɣef Adem n wi t-ilan. Ad k-wafqeɣ belli Ṛebbi yezmer ad yesɛu mmi-s. Yenna-d, ad d-yili wemdan, ad nexleq amdan ɣer ttecbiha-nneɣ. Yekker-d wemdan seg wakal, yuɣal d amdan, ay ileḥḥu, ay yettneffis. Yella di lɛalaqa akked Ṛebbi. Iɛawed, win akken i d-yennan, ad d-yili wemdan ɣer ttecbiha-nneɣ, iɛawed iceggeɛ-d ar yiwet tlemẓit, isem-is Meryem, iceggeɛ-d lmelk Ǧebril. Iruḥ-d ar Meryem, yenna-yas, a Meryem, tufiḍ lemzeyya zdat Ṛebbi. Atan ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad kem-iɣumm am tili. Daymi aqcic-agi ara tesɛuḍ, aqcic-agi imqeddes ara d-ilalen seg-m, ad yettusemmi d mmi-s n Ṛebbi yeddren. Ulac ayen yellan d lmuḥal ar baba-tneɣ. Ulac ayen yellan ur s-yezmir ara Sidi Ṛebbi. Ayen akken ur yezmir ara wemdan, Sidi Ṛebbi yezmer. Ayen akken ur twala ara tiṭ, ayen akken ur tesli ara tmeẓẓuɣt, d acu-nni i ihegga Sidi Ṛebbi i wigad t-iḥemmlen. Ay atmaten, a tiyessetmatin, Ṛebbi iḥemmel akk imdanen. Ṛebbi ulac deg-s karuh. Ṛebbi iḥemmel akk imdanen axaṭer d netta i ten-ixelqen. Imi i ten-iḥemmel irkelli, yesɛa leqsed yelhan i tudert n mkul yiwen. Ihegga azekka n lɛali i mkul yiwen. Ihegga tudert n lxir, tudert n lmaḥibba, tudert yeččuren d leqdasa i yimdanen irkul. Sɛu ttkal deg win i k-id-ixelqen. Ur ak-ttbeccireɣ ara ddyana. Ddyanat akken ma yella d tusmant. Akken ma d tusmant akk ddyanat ur ssekcament ara ar wexxam n Sidi Ṛebbi. Ddyana s teqbaylit d ssellum yexdem wemdan i wakken ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Illa wemdan i izemren ad yali ɣer Sidi Ṛebbi? Ulac. Ulin yergazen, ulin s aggur. Ulin, walan aṭas les planètes. Lameɛna ɣer wexxam n Sidi Ṛebbi, mačči s ṭṭeyyara, mačči s l'avion ara taliḍ ar dinna. Ad taliḍ ar wexxam n Sidi Ṛebbi s webrid i d-yenǧer netta, s Lmasiḥ-ines kan. Lmasiḥ iṣubb-d seg yigenwan. Tudert-ines Xemmem ciṭ ɣef tudert-is. Ur smeḥsis ara i wayen ad tselleḍ, i wayen isla jeddi-k d wiyaḍ. Tesɛiḍ leɛqel, azekka ad tettuḥasbeḍ. Mačči jeddi-k ay yettuḥasben deg umkan-ik, d kečč ay yerran leḥsab ɣef yiman-ik. Lmasiḥ, ma yella wasmi tesliḍ, yella walbeɛḍ i t-icuban. Di tlalit, di tudert zeddigen, di lefɛayel-ines, di lmut-ines, di ḥeggu-ines, d netta ara d-yuɣalen di lehna. D netta ad yuɣalen. Ad yuɣal i wakken ad yeẓẓal. Ar asma tfehmeḍ acu lmeɛna n tẓallit. Mbeɛd ad tḥewseḍ ad tfehmeḍ timsal nniḍen. Ad yeẓẓal. Taẓallit d acu-tt? Taẓallit d lemxalṭa gar-ak akked Ṛebbi. D lɛalaqa gar-ak akked Ṛebbi. D ameslay gar-ak akked Ṛebbi. Anga yella Lmasiḥ tura? Deg yigenwan acu ay ixeddem? Ay yettmeslay akked Baba Ṛebbi. Ad d-yuɣal mbeɛd ad ikcem di ddiyana, ǧeɛḍak d lɣafla am nekni. Amek win yellan d tudert ad d-yas ad iẓẓal deffir n win yemmuten? Amek ad d-yas i wakken ad ikemmel ddyana, safi ddunit ur tkeffu ara? Asma ara d-yas. Asma ara d-yas. Ad d-yas ad isellek wid yumnen yis. Ma d wid ur numin ara yis, ad ten-id-yeǧǧ. Aɛdaw-ik, d akka afud n lqaɛ, lemtel ma d-qqareɣ aɛdaw, mačči cciṭan, amdan. I twalaḍ am akken d aɛdaw-ik. Ur tqebbleḍ ara, ur tqebbleḍ ara ad d-yeqqim daki di lqaɛa, asma ara yerfed Lmasiḥ lmumnin-ines. Axaṭer asma Lmasiḥ ad yerfed lmumnin-ines, wigad akk ur numin ara yis ad qqimen, ukud ad qqimen afud n lqaɛ, ad yerfed lmumnin-ines. Ad qqimen gar ifassen n cciṭan. Wigad akk ur numin ara yis ad qqimen. Ulac ṛṛeḥma. Imdanen ad kumasin ad ttemyuččen wway-gar-asen. Imdanen ad ḍelben i wakken ad d-ɣlin fell-asen idurar, ad ten-rekḍen. Ad nadin ɣef lmut ur tt-ttafen ara. Ad nadin ɣef lmut di lweqt-nni ur tt-ttafen ara. Xdem leqrar i tudert-inek. Xdem leqrar i tudert-inek uqbel ad k-ifat lḥal. Sa confiance, mačči deg umdan. Di lḥey n dayem. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ur ttamneɣ ula s yiwen. Umneɣ yis-k, kečč ixelqen igenwan d lqaɛa. Tura lettkal-iw fell-ak i yella. Mel-iyi-d abrid i swayes ara nuɣal ɣer ɣur-k. Sidi Ṛebbi, lmuḥal ad k-yeǧǧ ad tḍaɛeḍ. Axaṭer iḥemmel-ik, yesɛa leqsed yelhan i tudert-ik. Tzemreḍ ad tqebleḍ awal-agi am akken i sɣur Sidi Ṛebbi i tudert-inek. Tzemreḍ ad tagiḍ akken i k-yehwa, wagi d lextyar. Ɣur-k i yella lextyar. Sidi Ṛebbi yettqadar tilelli n wemdan. Yettqadar tilelli-nneɣ. Xtir ayen i k-yehwan. Lameɛna netta di lemɛawna. Tudert i wakken ad tidireḍ. I k-d-qqareɣ ayaki. S lmaḥibba. S lmaḥibba n baba-tneɣ. I k-d-qqareɣ ayaki, uɣal-d ɣer Sidi Ṛebbi. Uɣal-d ɣer Sidi Ṛebbi qbel ad ifat lḥal. I k-d-qqareɣ belli ɛinani. Mačči s tuffra, belli abrid awḥid i swayes tzemreḍ ad tuɣaleḍ ar Sidi Ṛebbi, s ubrid yeddren, s Lmasiḥ kan. Ad k-d-qqareɣ ayaki axaṭer Baba Ṛebbi iḥemmel-ik, ur yebɣi ara ad tḍaɛeḍ. Ad k-d-qqareɣ ayaki axaṭer Baba Ṛebbi ak-iqqar xedmeɣ akk ayen iwulmen, axaṭer ad wen-d-iniɣ tidet, i wakken ad uɣaleḍ ar ɣur-i. Ma yella ur tuɣem ara awal i Baba Ṛebbi akteṛ n wakken tettaɣem awal i yimusnawen n ccariɛa d Ifariziyen, atan ur tkeččmem ara tagelda n yigenwan. Yelḥa gar-awen, imla-yawen-d ayen akk i yellan ɣef wul-iw. Iqbel ula d amidag deg umkan-nwen. Iqbel ittuṣelleb. Iqbel immut. Iqbel lḥecma. Iqbel ttbehdila. Iqbel ssusfent ar wudem. Netta yellan d mmi-s n Ṛebbi. Yemmut, yeḥya-d fell-aneɣ. Amek ur ɣ-d-yettak ara ayen akk nniḍen? Amen yis. Amen yis d lmuḥal ad tendemmeḍ. D acu tesɛiḍ n wayen yelhan ad s-tefkeḍ i baba-tneɣ? Nekk ur sɛiɣ acemma n wayen yelhan ad s-t-muddeɣ. Ma muddeɣ-as lɛeqliya-iw diri-s. Ma muddeɣ-as ul-iw yerka si ddnub. D acu ara s-muddeɣ i Umeɣlal? D acu d-yessuter seg-neɣ Sidna Ɛisa wakken ad s-tiniḍ ur k-ttmudduɣ ara? D acu i k-d-yenna efk-iyi-t-id? Ma yella tesliḍ yella walbeɛḍ n lanbiya, u neɣ walbeɛḍ n yergazen nniḍen, berra n ddyana, ara k-d-yinin rwaḥ awi-d akk iɣeblan-inek, awi-d akk tiɛekkumin-inek, awi-d akk ineẓman-inek, ad k-fkeɣ nekkini asteɛfu. Yella nnabi, i tesliḍ yenna-d annect-a. Sidna Ibrahim d nnabi ameqqran. Lameɛna ulac win umi yenna, arwaḥ a mmi, awi-d ddnub-ik, ad t-bibbeɣ nekkini, kečč ur tezmireḍ ara. La Sidna Ibrahim, wala Musa, ulac win i d-yennan di lanbiya, iyyaw a kenwi yeɛyan, iɛebban tiɛekkumin ẓẓayen, iyyaw ɣur-i, a wen-fkeɣ talwit akked usteɛfu. Ulac wa k-ifken asteɛfu. Arraw n Adam imezwura, Qayin inɣa gma-s Habil. Inɣa gma-s Habil, taki tazwara akk n ddunit. Imdanen, atmaten, ttemyessenɣan wagar-asen. Ddnub yeččur ulawen n yimdanen. Lameɛna, Sidi Ṛebbi asmi d-yessawel i Qayin, ini-as: Qayin, anga yella gma-k? Amek i t-iǧaweb? Ayɣer? D nekk i d aɛessas ɣef gma? Ini-as: Leɛyaḍ n idammen n gma-k, idammen-nni yeswa lqaɛa. Leɛyaḍ n idammen-is iwḍen-d alammi d ɣur-i. Ini-as: Ih, mala, ini-as Sidi Ṛebbi, mi txedmeḍ annect-agi, ad themleḍ di ddunit. Ad themleḍ di ddunit. Ala, a Sidi Ṛebbi. Bezzaf ẓẓay fell-i ddnub-agi. Acu s-yenna? Bezzaf ẓẓay fell-i ddnub. Ddnub ẓẓay. Ddnub d ayen iteqqlen. Yiwet tikkelt, ṣṣura-d, llan wigi s-iqqaren Abuzhar, llan wigi s-iqqaren Izinzar. Filmiɣ-t-id lweqt n yiṭij, ay ddemmir. Netta d atuttaḥ. Tikwal ad tafeḍ sin yid-sen. Ad demmiren lxir. Ad demmiren yiwet tlabilt akken i d-issawent. Sɛiɣ lweqt filmiɣ-ten-id. Kumaṣan ad demmiren. Di sin. Ssalayen takurt-nni-nsen, simi as-snerni, as-tt-itqil aktar. Demmer, demmer, ɣur zdat, ɣur zdat, ɣur zdat. Mbeɛd tikkelt-nni yeɛya. Yuɣal wayeḍ-nni marche arrière. Yiwen ay idemmir marche arrière wayeḍ. D lewhayem. Sulin si yiwet tiɣilt akken armi walaɣ kan takurt-nni tuɣal-d fell-asen. Skur-iten. Nniɣ-as daki Sidna Sliman i d-yehder ɣef tweḍfin. Nekk ad d-hedreɣ ɣef Buzhar. Ddnub akka i yella. Inek s kra n win ay ideggren aẓru ad yuɣal fell-as. Demmer aẓru iteqqlen, demmer-it. Saḥ ad tdemreḍ i lweqt-nni deg tesɛiḍ lǧehd. Ad tdemreḍ, ad tdemreḍ, mi ara yekfu lǧehd, aẓru-nni ad yuɣal fell-ak. Taqsiṭ akkin izinzer, d annect-agi i nxeddem nekni s yimdanen. Ndemmir di ddnub-nneɣ. Kul mi ara d-tmagreḍ amdan ur nessin ara Sidi Ṛebbi deg ubrid. Amek telliḍ a flani? Akin aql-aɣ ndeggir ddunit. Nekk ma i t-id-yini walbeɛḍ ttaḍsaɣ-d tdeggir ddunit. Yiwen uɣebbar am kečč-nni as-tdegger ddunit. Ddunit ḥaca win tdegger. Ddunit ḥaca win i tḍebbeɛ, ḥaca win mu tkellex. Am kečč-nni as akka s-tdemreḍ. Lukan s-tdemreḍ kečč atan idemmer-itt Adem. Neɣ ala? Ad d-hedreɣ ɣef ddnub. Ambarek ur neskuruy ara di ddnub. Axaṭer mulaf yiwwas ad d-yuɣal fell-aneɣ, aɣ-yerkeḍ. Ad nɛeddi, ad nuɣal s wulawen-nneɣ ɣer Umeɣlal, ɣer Sidi Ṛebbi. Baba-tneɣ, Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. D Ṛebbi ɣef leǧnas irkelli. Ḥemmleɣ ad ɛawdeɣ awal-agi. Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. D Ṛebbi ɣef leǧnas akk. Lameɛna i wigad yumnen yis, mačči kan d Ṛebbi-nsen, lameɛna d Baba-tsen. Halleluya. Mačči d ayen yessefraḥen. Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. D baba-k, mačči d aberrani. S wakka, mi ara tqerrbeḍ ar ɣur-s, ur tettqerribeḍ ara s lxuf. Ur tettqerribeḍ ara, wissen ma yeqbel, wissen ma ara d-isel i tẓallit-iw neɣ ala. Ad tqerrbeḍ s ṭṭmana. Ad k-d-isel, wa k-iqbel, wa k-yeɛfu ddnubat-ik. Yebɣa ad tesɛuḍ tudert n lebda. Ur yebɣi ula yiwen ad iḍaɛ. Lameɛna yebɣa imdanen akk di ddunit. Yebɣa imdanen akk di ddunit ad d-asen, ad issinen tidet. Tidet ara ten-issufɣen ɣer tlelli. Xas akken, aṭas n yemdanen, di lewqat-agi ineggura, aṭas n yemdanen ara d-yasen ɣur-neɣ i wakken ad ɣ-d-inin, "Ad teqqarem ad d-yuɣal Lmasiḥ, ayɣer akka ur d-yuɣal ara? Acḥal n leqrun-agi werɛad i d-yuɣal?" Acḥal akka tura, 20 n leqrun ayagi mazal werɛad i d-yuɣal. Imdanen-agi, d imdanen yettɛicin i tnefsit-nsen, i lebɣi-nsen. D imdanen ur nebɣi ara wiyaḍ ad ttuselken. Mmekti-d cciṭan ur yesɛi ara iles. Mmekti-d cciṭan ur yesɛi ara lǧessa. Mmekti-d cciṭan tesɛa d acu yezmer ad t-yexdem bla imdanen. Cciṭan ikcem-d zdaxel n yemdanen. Isnulfay-d mkul ṣṣenf n tmucuha, i wakken ma yella, yella wamek ad isseɛreq tikli, ula i wid yebdan tikli akked Sidi Ṛebbi, ula d wid yebɣan ad uɣalen ar Sidi Ṛebbi, ittawi-yasen timucuha i wakken ur ttuɣalen ara, ad iqqim asen-isseɛreq, af-itt-id, af-itt-id. Yella yiwen n lɛeb akkenni n lkarṭa. Llan kra lɛebad tt-issexdamen. Ḥercen mliḥ, ur twaliḍ ara ifassen-nsen. Ad k-iṭṭef tlata twerqtin, ad k-tent-id-iwari akka. Ad k-ilɛeb arma twalaḍ tiwerqtin akk d yiwet. Af-itt-id. Tin fak tmiziḍ ad tafeḍ mačči d tin. Xfif mliḥ. Ad twaliḍ allen-ik ur leḥqent ara ifassen-is. Cciṭan d taki i yexdem di ddunit. Yella ubrid n tidet. Imi yella ubrid n tidet, isnulfa-yas-d mbeɛd d luluf iberdan. Mbeɛd, afet-tt-id, afet-tt-id a ccɛeb, afet-tt-id, afet-tt-id. Cciṭan d lɣafel. Lameɛna yufa imdanen ɣeflen am netta. Lukan amdan yettxemmim ciṭ kan akka ad tt-id-yaf. Ciṭ kan akka. Ṣaḥa, a cciṭan, acḥal iberdan i d-iwiḍ? Kunfisus, anwa nniḍen? Buda, d anwa nniḍen? Wigad-agi ddren neɣ mmuten? Mmuten akk, ttwameḍlen akk. I waki Lmasiḥ-agi, waki ad qqaren akka d mmi-s n Ṛebbi? Idder neɣ yemmut? Idder. Nekkini bɣiɣ tudert. Bɣiɣ tudert, ad lḥuɣ, ad lḥuɣ akked tudert, ur leḥḥuɣ ara akked lmeytin. Aḥlil. Ma annect-agi d tiderɣelt n leɛqel. Ma tebɣiḍ tiderɣelt-agi n leɛqel ad teffeɣ, ɣur-k i yella lextyar. Ass-a, Sidi Ṛebbi, sseɣli tiderɣelt-agi seg-i. Tiderɣelt n leɛqel, i wakken ad waliɣ. Muqel di tebrat Buṭrus, tabrat tis snat, ixef wis 3, taseddart, tiseddart tis snat. Tabrat tis snat, ixef wis 3, si tseddart tis snat. Bɣiɣ ad d-mmektim imeslayen i d-nnan lanbiya iqedsen akked lameṛ n Sidna Ɛisa Lmasiḥ amsellek-nneɣ, i wen-slemden yakan imceggɛen n Sidi Ṛebbi. Tazwara, ilaq ad teẓrem belli deg wussan ineggura ad d-kkren yemdanen ara iɛicen di lebɣi n tnefsit-nsen. Yerna ad tmesxiren fell-awen. Ad wen-d-qqaren, annaɣ yenna-yawen-d, annaɣ yenna-yawen-d, ad uɣaleɣ. Ihi anda yella tura? Lejdud-nneɣ ɛeddan, mmuten, ulac ayen i ibeddlen seg wasmi i d-texlaq ddunit. Ttun belli di zzman aqdim, asmi d-yexlaq Sidi Ṛebbi igenwan d lqaɛa s wawal-is, i d-yessufeɣ lqaɛa seg waman, s wawal-is daɣen i yessenger ddunit s lḥemla n waman. Ula d igenwan d lqaɛa n tura, s wawal-is daɣen i ten-ihegga i wakken ad ten-issenger s tmest, ass n lḥisab, asma ara iɛaqeb wid ur nḍuɛ ara Sidi Ṛebbi. Ay imeɛzuzen, ɣurwat ad tettum ayaki. Ɣer Sidi Ṛebbi 1000 iseggasen am yiwen wass, yiwen wass am 1000 n yiseggasen. Sidi Ṛebbi ur iɛeṭṭel ara ad yexdem ayen i d-yenna, xas akken kra n yemdanen ɣilen iɛeṭṭel, meɛna netta d ṣṣber i wen-isebber, i wakken ur ineggar ula yiwen deg-wen, yebɣa ad uɣalem ɣer webrid-is. Wala d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Xas akken aṭas n yemdanen ad qqaren iɛeṭṭel. At lejdud-nneɣ mmuten, ɛeddan, ulac acu ibeddlen. Ini-as daki, ɣurwat ad tɣeflem. 1000 n ssna ɣer Sidi Ṛebbi am yiwen wass. Am akken yiwen wass d 1000 n ssna. Sidi Ṛebbi mačči d aɛeṭṭel i iɛeṭṭel, lameɛna yebɣa ad nuɣal ɣer webrid-is. Acu d-yenna daki s wass i yessengar ddunit, s wass ad tt-issengar. Ayen akken s wass tt-ixlaq, i s wass ad tt-issengar. S wass yexlaq ddunit d wayen akk yellan. S wass i d-issufeɣ ddunit s zdaxel n waman, s wawal-is. Ar taggara daɣen, s wawal-ines ara tengar ddunit. Ḥader ad tɣefleḍ. Muqel di Luqa 17. Si tseddart 26 alamma 37. D ayen yeḍran di zzman n Nuḥ ara yeḍrun deg ussan n tuɣalin n Mmi-s n bunadem. Imdanen llan tetten, tessen, ttemyezwaǧen, zeggjen i dderya-nsen, armi d asmi yekcem Nuḥ ɣer lbabur. Yewwet-d uḥemmal, neflen-d waman ɣef ddunit, imdanen merra mmuten. D ayen yeḍran di zzman n Luṭ ara yeḍrun daɣen. Imdanen tetten, ttessen, ttaɣen, znuzun, tteẓẓun, bennun. Armi d asmi yeffeɣ Luṭ si temdint n Sudum, teɣli-d seg igenni tmes d ukebri i ten-isengren akk. Akken ara teḍru asma ara d-iban Mmi-s n bunadem. Ass-nni win ara yilin sufella n wexxam, ur ilaq ara ad ikcem ad iddem lqecc-is. Win i d-yufa lḥal di lexla, ur ilaq ara ad yuɣal ɣer deffir. Mmektit-d tameṭṭut n Luṭ. Win ara yebɣun ad isellek tudert-is, ad s-truḥ. Win umi ara truḥ ɣef ddemma n yisem-iw, ad tt-isellek. Qqareɣ-awen-d deg yiḍ-nni, gar sin ara yilin deg yiwen wusu, yiwen ad yettwarfed, wayeḍ ad yeqqim. Gar snat tilawin yeẓẓaden, yiwet ad tettwarfed, tayeḍ ad teqqim. Gar sin yergazen ara yilin di lexla, yiwen ad yettwarfed, wayeḍ ad yeqqim. Inelmaden-is steqsan-t, nnan-as: "Anda ara yeḍru wayagi, a Sidi?" Yenna-yasen: "Anda yella umurḍus, dinna ara nejmaɛen igudar." Akka ad iqqar: "Ḥader, mmektit-d ayen yeḍran di zzman n Nuḥ. Akken teḍra di zzman n Nuḥ ara teḍru di zzman-agi." Di zzman n Nuḥ, imdanen llan tetten, ttessen, zeggjen, zeggjen warraw-nsen. Alami i d-neflen waman ɣef ddunit merra. Ɣerqen akk yimdanen. Imdanen llan ttessen, tetten, ttemyezwaǧen, zeggjen i warraw-nsen, tteẓẓun, Inak ur bnin ara, almi yeffeɣ Luṭ si tmurt n Sudum. Mbeɛd ata tmes d ukebri ɣalin seg igenni. Mmuten akk wigad yellan dinna. Ḥader ad teḍru yid-wen am akken i teḍra d tmeṭṭut n Luṭ. Dagi teɛna imasiḥiyen. Tameṭṭut n Luṭ teffeɣ-d si Sudum. Ffɣen-d iḍarren-is, ma d ul-is yeqqim di Sudum. Tezzi timendeffirt, dɣa temmut. Ula d nekkni s imasiḥiyen, mačči kan neffeɣ-d. Labud ad neffeɣ s wayen akk yellan deg-neɣ. Ad neffeɣ s wulawen-nneɣ, s lǧessat-nneɣ, s wayen akk yellan deg-neɣ. Tamuɣli-nneɣ ɣer Ssid-nneɣ. Amin. Dagi ɣef wacu ad ihder? Ḥader ad tɣeflem. Ḥader ad tɣeflem. Akken teḍra di zzman iɛeddan ara teḍru. Ma yella llan wigad i k-d-innan ddunit ur tettangar ara, tenger yakan s waman di lweqt n Nuḥ. Issenger tamdint n Sudum akked Gumur, issenger-iten s tmes, axaṭer imdanen-nni ɛacen di ddnub. Zeɛma ɛacen di ddnub kter-nneɣ? D ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan. Axaṭer lukan ad yettmuqul ar lfɛayel-nneɣ, tili ad ɣ-yexdem am akken i yexdem i Sudum akked Gumur. Lameɛna d ṣṣber i ɣ-iṣber i wakken ad nuɣal ar ɣur-s. Yella yixef nniḍen ara d-nɣer di tektabt n At Ruma, ixef wis 2, di tseddart 4. Acu d-iqqar daki, di tseddart 4? Yeɛni tḥeqrem leḥnana d ṣṣber i yesɛa Sidi Ṛebbi mebla cceḥḥa? Ur teẓriḍ ara belli iṣber-ak s leḥnana-s i wakken ad tbeddleḍ tikli? Lameɛna kečč yesɣarayen ul-ik, tugiḍ ad tbeddleḍ tikli, tettheggiḍ i yiman-ik lɛiqab d ameqqran i wass n lḥisab, ass deg ara d-ibin wurrif akked lḥeqq n Sidi Ṛebbi, ara yerren i mkul yiwen ayen yexdem, ad yefk tudert n dayem i wid ixedmen lxir s ṣṣber, yettnadin ɣef lɛezz d lḥerma akked tudert n dayem. Ma d wid yellan d imcumen, ikerhen tidet, ixeddmen lbaṭel, ad d-iɣli fell-asen wurrif d twaɣit, ad d-isseɣli daɣen ccedda d twaɣit ɣef yal amdan ixedmen ccer, di tazwara ɣef At Isṛayil, ad t-id-ḍefren leǧnas nniḍen. Meɛna ad d-ittunefk lɛezz d lḥerma akked lehna i kra n win ixeddmen lxir i Wat Isṛayil uqbel ad ḍefren leǧnas nniḍen. Amin. Wala Sidi Ṛebbi acu yexdem. Ḥader. Ur ḥeqqer ara leḥnana d ṣṣber i yesɛa Sidi Ṛebbi. Mebla cceḥḥa. Skud ur d-yuɣal ara, skud werɛad iṭebbeq ayen akken i yeqsed ad t-yexdem, mačči d tistin i yettu. Isɣezzef amrar i txelqit. Ṣṣber i ɣ-iṣber. Iṣber-aneɣ. Ṣṣber-ines iqeddem-it-id i wemdan ɛzizen fell-as, iqeddem-it-id mebla cceḥḥa. Yettraǧu i wakken amdan ad yuɣal ar ɣur-s. Inek mačči d lmut n wemcum i bɣiɣ, lameɛna bɣiɣ amcum ad ibeddel tikli, ad yuɣal ar ɣur-i, i wakken ad s-ɛfuɣ ddnubat-is, i wakken ad s-fkeɣ tudert yettdumun. Sidna Ɛisa, acu s-yenna i tmeṭṭut-nni tasamarit rrif n lbir? Mi s-d-yenna akk ayen yellan, teɛqel-it belli d nnbi. Tenna-yas: "Ini-yi-d, a Sidi, lejdud-nneɣ qqaren-d belli Sidi Ṛebbi ad yettwaɛbed deg udrar-ihin. Ma d kenwi teqqarem ad yettwaɛbed Sidi Ṛebbi di tmurt n Lquds neɣ di temdint n Lquds." Yenna-yas Sidna Ɛisa: "A tameṭṭut, a tameṭṭut, iteddu-d lweqt, yerna yiweḍ-d, lmumnin n ṣṣeḥ ad ɛebden Ṛebbi s ṛṛuḥ akked tidet, imi Ṛebbi d ṛṛuḥ, ad yettwaɛbed s ṛṛuḥ." Nekni ur nettɛebbid ara la amidag, wala yemma-s n Ssid-nneɣ, ur nettɛebbid ara Meryem. Meryem ulac win umi tenna ɛbed-iyi. Wala Sidna Ɛisa yella win umi yenna ɛbed yemma. Inek d nekk i d abrid awḥid yettawin ɣer Baba Ṛebbi. Lmasiḥ iqqar-d nekk akked Baba d yiwen. Sled ay at Isṛayil i d-yenna Lmasiḥ. Ṛebbi yiwen. D netta kan ara tɛebdeḍ, netta kan umi tseǧdeḍ. Ṛebbi yiwen i yellan. Ur ttak ara awal i wid ad k-iqqaren imasiḥiyen ttɛebbiden amidag. Ur nettɛebbid ara amidag, lameɛna nettɛebbid yiwen. Nettɛebbid Ssid n Ssyadi. Nettɛebbid amcafeɛ n terwiḥin-nneɣ. Win akken yettuṣelben ɣef umidag, win akken yemmuten deg umidag, ur yeqqim ara deg umidag. Ass wis tlata, iḥya-d si gar lmeytin, yiwi-d tudert n lebda. Ass-a, mkul yiwen, mkul amdan di ddunit, s mkul tutlayt, si mkul lǧens, akken i s-yehwa illa ddnub-is. Ddnub-ik tenɣiḍ timegraḍ, txedmeḍ siwa di tberkanin seg wasmi d-luleḍ, ma yella tusiḍ tendemmeḍ, ma yella tusiḍ ar Sidna Ɛisa seg wul-ik, Ma yella tusiḍ testeɛrfeḍ zdat Sidi Ṛebbi, tenniḍ-as: "A Baba Ṛebbi, yeɛfu-yi ddnubat-iw. A Sidna Ɛisa, qebleɣ txellṣeḍ fell-i deg umidag. A Sidna Ɛisa, kcem-d ɣer tudert-iw. Ili-k d Ssid-iw, d amcafeɛ." Amen-iyi di rremct n lɛin akken qqar, ad tbeddel fell-ak teswiɛt. Ad teffɣeḍ mbeɛd si teqla-nni n ddnub ara teskerkireḍ acḥal n ssna. Ad tkecmeḍ ɣer tudert n lebda, kečč d axfifan. Xaṭer Sidna Ɛisa ur d-yusi ara i wakken ad d-yernu ccariɛa ɣef ccariɛa. Ccariɛa teqqar-d, qader baba-k d yemma-k, ur neqq ara tamgerḍt, ur xeddem ara zzna, ur ttaker ara, ur ttcehhid ara s zzur ɣef wayeḍ, ur ṭṭemmeɛ acemma deg wayla n wayeḍ, ama deg uxxam-is, ama di tmeṭṭut-is, ama deg uqeddac-is neɣ taqeddact-is. Ur tezmireḍ ara ad tessizdigeḍ iman-ik s yiman-ik. D lmuḥal. Xas ulamma ad tbeddleḍ tikli. Xas ulamma ad tbeddleḍ tikli. Ayen akken i txedmeḍ yeqqim. Ad k-ikkes ayen iɛeddan. Ma txedmeḍ lxir, lxir n wass-a. Mi ccer i txedmeḍ iḍelli, yella. Taru Lmasiḥ mačči ɣef ddnubat a ɣ-isellek. Mačči kan si ddnubat nexdem, lameɛna a ɣ-isellek si ddnub-nneɣ. Yemxalaf ma d-tiniḍ ddnubat s lǧemla, ma d-tiniḍ ddnub. Lmasiḥ yemmut ɣef ddnub-nneɣ. Yiwen n ddnub. D acu-t? Ddnub d win i d-newret si Adem. Winna ḥedd ur yezmir ad t-yekkes. Lameɛna tura amek i d-yenna? Uriɣ ccariɛa-inu deg ulawen n yemdanen. Mkul amdan yesɛa ccariɛa n Sidi Ṛebbi zdaxel n wul-is. Iwakken ad yuɣal wemdan ɣer Sidi Ṛebbi. Mačči d tamsalt txedmeḍ lḥasanat neɣ txedmeḍ ssiyat. Mmektit-d Nikudam, yiwen lɛalem n ccariɛa i d-yusan deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa. Lɛalem n ccariɛa yusa-d deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa. Acu s-yenna? Ḥemmleɣ awalen-is d-yenna akkenni. Yenna-yas: "A Sidi, neẓra, o Sidi Ṛebbi k-id-iceggɛen i wakken ad ɣ-teslemdeḍ." Axaṭer yiwen ur yezmir ad yexdem lecɣal i txeddmeḍ, ma ur yelli ara Ṛebbi yid-s. Acu s-yenna Sidna Ɛisa? Ad k-d-iniɣ, ma yella ur d-iɛawed ara yiwen talalit, ur yezmir ara ad iwali tagelda n Sidi Ṛebbi. Daki, i wakken ad tkecmeḍ tagelda n Sidi Ṛebbi, labud ad yili uɛawad n tlalit. Mebla aɛawad n tlalit, ḥedd ur yezmir ad yekcem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ẓer belli at Isṛayil ar tura mazal wid ileḥḥun ccariɛa n Sidna Musa. Ẓriḍ annect-a? Acu ad d-iniḍ, ttwaselken? Mazal-iten ad leḥḥun ccariɛa, ur ttwaselken ara. Ccariɛa tusa-d s ufus n Sidna Musa, ma d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tusa-d di Mmi-s ɛzizen. Qbel ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Qbel ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ur tettwaselkeḍ ara s lfeɛl-ik. Zemreɣ ad d-iniɣ ulac Nndama tameqqrant. Ulac ayen iweɛren. Ulac ayen ara imeḥnen amdan. Ma yella iɛedda rrif leslak yecban wa, ur t-yeqbil ara. Ma tɛeddaḍ rrif leslak yecban waki, ur teqbileḍ ara, tɣaḍeḍ-iyi. Yerra ak-d-iniɣ ad tenneɛtabeḍ leɛtab n lebda ur ikeffu ara. Ur k-d-qqareɣ ara annect-agi wakken ad k-sweḥceɣ, mi ak-d-ttɛeggineɣ. Amen-iyi neɣ ur yi-ttamen ara. Nekk ak-d-hedreɣ ayen yellan. Ḥader ad tɛaceḍ dagi di ddunit, axaṭer d acu n 100 sna zdat n wayen ur nfennu ara. 100 sna ad kfunt. 200 sna ad kfunt. 1000 n sna ad kfun. Lameɛna akked Ṛebbi ad tɛaceḍ i lebda, d ayen ur nkeffu ara. Mi ma yella tuɣaleḍ ara ar Sidi Ṛebbi, ad truḥeḍ s amkan n leɛtab i lebda. Ḥader ad teǧǧeḍ widak i k-ilxan akin, ma temmuteḍ dayen. Mbeɛd tuɣal-d ulac. Keččini mačči d aqjun. Kečč d bnadem. Iqjan ama sɛedden-nsen asma mmten ad uɣalen d aɣebbar. Iqjan ur ttuḥasaben ara. Ixerfiyen ur ttuḥasaben ara, axaṭer d lmal ur sɛin ara ṛṛuḥ. Ɣef annect-agi lmal ur yettuḥasab ara. Ma kečč akked nekk ad nettuḥaseb, axaṭer yella ṛṛuḥ deg-neɣ. Ak-ikellex weɛdaw neɣ wiyaḍ. D ayen d-iwteɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ma tenɣiḍ iman-ik, ǧǧeɣ-ak d aya. Ma tenɣiḍ iman-ik, ad truḥeḍ qbala. Qbala, si tura, kečč ad tesneɛtabeḍ. Ad tesneɛtabeḍ alamma d ass n lḥisab aneggaru, ad teffɣeḍ si leɛtab, mbeɛd ad twaliḍ akk ayen txedmeḍ, lɣaci akk ad walin, ad tettuḥasbeḍ, axaṭer Baba Ṛebbi yettḥasab s lḥeqq. Mi ara tbeddeḍ ar ccṛeɛ dinna, ad k-iḥaseb s lḥeqq, ad k-d-yini ɣef wacu i d-truḥeḍ s amkan-nni. Fkiɣ-d mmi ɛzizen, yexdem akk ayen ilaqen i leslak, kečč ur teqbileḍ ara. Atta tudert-inek di ddunit, atta tudert-ik yerkan. Kcem tura ar temda n tmes ur nxetti ara. Ur tettḥasabeḍ ara i wakken ad teffɣeḍ ad tkecmeḍ ar lǧennet. Ma tkecmeḍ ar ǧahannama, c'est fini. Iwar. Normalement, mačči d annect-agi i ilaq ad wen-d-iniɣ ṣṣbeḥ-agi. Ilaq ad ken-sǧehdeɣ. Mačči lmeɛna ma yella ad wen-xedmeɣ kan les séchoirs kan sufella. Nfiɛ ara. Labud ad yili lqessad yelhan di tudert-nneɣ. Aṭas n lbarakat i yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Lameɛna aqeddim amezwaru d wa. Mi ara d-ikcem Sidna Ɛisa di tudert-inek, Ayen nniḍen akk ad t-id-yeḍfer. Mi ma yella ur d-yekcim ara, axi teḥliḍ. Tusiḍ-d ar ḥellu? Tusiḍ-d wakken ad teḥluḍ? Amen belli Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk ḥellu. Yettmuddu mebla cceḥ. Leɛmer d-yusi yiwen ar ɣur-s, ad s-yini, ala, ur k-sseḥlayeɣ ara. Lameɛna mi ara k-yesseḥlu, netta ur yebɣi ara annect-nni kan. Yebɣa ad k-yesseḥlu i lweqt akka ara tidireḍ ɣef wudem n lqaɛa. Lameɛna yebɣa ad k-yefk ayen ur nfennu ara. Yebɣa ad temsalaḥeḍ akid-s. Yebɣa ad tiliḍ d mmi-s, d yelli-s. Amin. Bɣiɣ ad nḥemdet Ameɣlal ɣef wayagi. Ma ur ara teqbileḍ Lmasiḥ, Ɛeggeḍ ar ɣur-s. Sɛa acu ad txedmeḍ. Ini-as Sidna Ɛisa, qebleɣ-k d Sidi-w d amsellek-iw. Ɛawen-iyi wakken ad k-issineɣ. Haleluya. Ittubarek yisem-ik, ay Illu-nneɣ. A Ssid-nneɣ, amcafeɛ n terwiḥin-nneɣ. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba-tneɣ ameɛzuz. Imi, a Baba Ṛebbi, d kečč i ixelqen ayen akk yellan s wawal-ik i yella. A Baba Ṛebbi, s wawal-inek, a Baba Ṛebbi, tefkiḍ leslak, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, tḥemmleḍ-aɣ alammi d-tefkiḍ mmi-k ɛzizen. Yemmut fell-aneɣ deg umidag. Iḥya-d ass wis tlata si gar lmeytin. Iwakken ad ixelleṣ fell-aneɣ. Yiwi-yaɣ tudert n lebda. Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A mmi-s n Ṛebbi yeddren. Tanemmirt ɣef wayen i txedmeḍ fell-i, ɣef wayen i txedmeḍ akk fell-aneɣ. Tanemmirt imi tqebleḍ, tewwiḍ ɣef yiri-k, tɛebbaḍ ddnubat-nneɣ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ lḥecmat-nneɣ, tewwiḍ ddeɛwessu-nneɣ. Ḥemdeɣ ak cekkreɣ a Sidi-w, ay amcafeɛ n terwiḥt-iw. Amen. Haleluya.